Merhaba Keklikcim, nasılsın? Merhaba gözlüklü arkadaşım. İyiyim, sen nasılsın? İyiyim ben de. Bugün ikimiz kaldık. Aynen, masadan bir eksiliyor dostlar. Bugün Bıyıklı Bey'in de maalesef bir işi olduğu için bize katılamadı. Artık ikimiz yapacağız. Lost in Translation'da olduğu gibi. Evet. Biz de ikimiz yapacağız. Eski filmleri yad edelim dedik. Evet, Zaten hani aynen. kayıt öncesi o Lost in Translation filmi benim en çok keyif aldığım kayıtlardan biriydi. Seninle hani filmi yorumlamak. Güzel de eğlenceliydi. Hani gerçekten hani karşında bir dostunu almış. Hani gerçekten öyle ama dostunu almış öyle dertleşiyormuş gibiydi. Çok hoştu yani o yayın benim için. Aynen öyle. İşin güzel tarafı o film biraz duyguya hitap eden bir filmdi. Bugün konuşacağımız film de aynı şekilde duygulara hitap eden bir film olduğunu düşünüyorum. O açıdan da güzel bir denk geliş mi diyelim artık. Denk geliş olmuş aynen. Güzel oldu. Peki hemen filmimize geçelim istersen. Bu hafta Sound of Metal konuşacağız. Türkçe adıyla Metal'in Sesi. Bu arada arkadaşlar kendime yatırım yaptım ve bir home studio kurdum. O yüzden bu yayında evet. Bravo. Bu yayında hep ben konuşacağım. Kek'te hiç söz vermeyeceğim. Zaten radyocu havasına girdim şimdiden arkadaşlar. Birazdan şarkı gireceğim arada. Tam şarkı biterken kendim aynen sesini kısıp şarkının içine edeceğim. Çok süper olacak. Gırgır şamatamızı yaptık, reklamımızı yaptık. Filmimize tekrar geri dönelim. Evet, bir Amazon orijinal filmi arkadaşlar. Sound of Metal. İsminden de anlaşılacağı üzere müzikle alakadar, sesle alakadar bir film. 2019 yılında çıkan bir film ve 2 Oscar dalında ödül kazanmış bir film. Başrollerinde Riz Ahmed ve Olivia Cooke var. Olivia Cooke'yi bu arada nereden tanıyorum derken filmografisine baktım. Ready Player One, sonra neydi bir film daha vardı? Ben onu Me and Earl and the Dying Girl, o filmi de mesela benim açıkçası en çok etkilendiğim, duygusal anlamda beni böyle delik deşik eden filmdi. Hani ağlamak isteyen arkadaşlara o filmi önerebilirim. Bu arada Olivia Cooke galiba soy ismi öyle okunuyor. Yani sonuna iyi de koymuşlar. Ben onu da okudum o. Cookie koymuşlar. Olivia Cooke'muş arkadaşlar. Filmimiz yaklaşık 2 saat kadar sürüyor. Konusu şöyle. 2 kişilik metal grubu var. Zaten filmimiz de çok sert metal müzikle başlıyor. Filmimizin ana karakteri, olaylara maruz kalan karakterimiz bir baterist ve bir de onun sevgilisi solist var. Olivia Cooke üstleniyor bu rolü ve maalesef ki bateristimiz bazı sebeplerden ötürü, bazı rahatsızlıklardan ötürü zaten filmin başından itibaren sağırlaşmaya başlıyor. Kulağındaki duyum gittikçe azalıyor. %20'lere, 23'lere kadar. İki kulağında da aynı sıkıntı yaşanıyor. Karakterimiz bunun üstesinden gelmeye çalışıyor. Hem karakterimiz hem sevgilisi aslında diyebiliriz. Nasıl üstesinden geliyor? Geliyor mu? Gelmiyor mu? Nasıl bir olay zinciri izliyor? Bunu görüyoruz filmde. İstersen bundan sonra nasıl bir duygu seli mi diye nasıl bir atmosferle karşı karşıyayız konuşalım. olur. Şimdi aslında sen bahsettin, Amazon yapımı film. Amazon'da aylık 7.9 TL ile üye olabiliyorsunuz ve hani içerik olarak tamam Netflix kadar yoğun değil ama orijinal içerikleri falan hoş. Özellikle Amazon'un o büyük şirketini düşünürsek geleceği olan bir bölümü olarak düşünüyorum, sektör olarak düşünüyorum. Güzel bir yatırım olabilir açıkçası. Aylık 7.9 bayağı uygun bence bu filmleri izleyebilmek için. Ondan bahsedelim. Sonra Riz Ahmed, sen de bahsettin. Yani Oscar'a da aday gösterilmiş. Hatta Oscar'a aday gösterilen ilk Müslüman aktör olarak kendisi şu an ön plana çıkıyor. Bu filmde inanılmaz bir oyunculuk göstermiş. Yani Oscar adaylığını hak ettiğini söylüyoruz ama mesela şimdi The Father filmi de var orada. Anthony Hopkins var. Onun önünden de alamazsın yani. Onu da mesela geçen hafta konuşmuş olacağız büyük ihtimal. Evet. Geleceğe dair. Aynen, şu an yolculuk yaptık zamanında. Aynen. Süper. Şimdi o Riz Ahmet'ten bahsediyoruz. Bu film için gerçekten mesela işaret dili de öğrenmiş. Ya bir de bu filmin zorluğu şu. Sağırı oynamak zor olabilir yani. Gerçekten zor olabilir. Onu hissettirmek ama mesela o konuşmalarda bakıyorsun. Mesela şey keşfettim. Hani duymuyor ya. Böyle bir 2-3 saniyelik böyle bekleme süresi var. Sonra yazıyı okuyor. Ondan sonra tepki veriyor. Hani
O tarz ince detayları o kadar güzel işlemiş ki böyle hareketleriyle özellikle. Bir de bu karakterin geçmişinde mesela bağımlılık var, o şey uyuşturucu bağımlılığı, onun hani etkilerini çok güzel göstermiş. Hatta bir sahnede diyor ya, hem konuşman hem hareketlerin bir bağımlı gibi diyor. Mesela oradaki yaşlı karakter buna söylüyordu. Yani oradaki davranışları gerçekten öyle. Mesela ağzı sürekli böyle küfür, mesela kötü konuşuyor. O geçmişinden getirdiği şeyleri çok güzel oynamış. Seri hareketler falan var mesela karakterde. Böyle bir Aynen sabırsızlık öyle. falan var gibi. Böyle bir sıkıntılı tip var Evet. mesela, o geçmişindeki o şeyi çok güzel göstermiş. Onun dışında filmin hep bahsediyoruz ya, karakter yolu. Hani başından sonuna kadar, hatta bu filmle ilgili de zaten hani o kahramanın yolculuğu vardır ya. Başlangıçta başlarsın, sonra bilinmeyen bir ortama girersin ve oradan kendini geliştirmiş şekilde tekrardan çıkarsın. Bu filmin son sahnesi de tamamıyla onunla alakalıydı zaten. Mesela onu daha detaylı konuşuruz. Film o açıdan gerçekten başarılı bir iş. Zaten yönetmenin ilk filmi diyebiliyorum. Hani ortaya çıkış filmi. O yüzden de hani böyle bir filmle direkt Oscar adaylığı falan, hem film olarak hani iki tane alıyor, bir de hem Oscar'ı kendi film olarak kaçırıyor hem de aktör olarak kaçırıyor. Çok başarılı gerçekten. Şimdi ama şöyle, ben biraz filme bağlanmakta zorluk yaşadım. Neden? Ben metali sevmiyorum çok fazla. Yani şöyle, tabii ki daha küçük yaşlarda, biraz da gençken diyeyim, hani üniversite zamanları seviyorduk da şimdi artık aldığımız kararlar olabilir, belki yaşımızın getirileri, hayat felsefemiz, bazı şeyler çok değiştiği için o artık bana mesela o baştaki şeyler çekici gelmedi. Hani mesela özellikle yaşları şey, mesela yaşlar böyle genç, tamam mı? Sözleri mesela çok materyal, böyle hani o filmde de hani İlk baştaki sözler falan çok materyal geldi işte. Böyle ya cinsellik oluyor ya mesela vahşet oluyor metalin sözlerinde. Çok Ha, böyle bir evet. bağlamıyorum. Hani ben metal müziğiyle alakalı olarak söylüyorum. Ondan sonra mesela bir ahenk yok. Daha böyle gürültü olarak seni etkilemeye çalışıyor bence. Ve bir de şey işte, terli böyle hani sahnede böyle kendine bakımsız gençler, böyle hani öyle görünce çok böyle şey gelmiyor. Hani bana Evet. başta bir çekici gelmedi açıkçası. Film belki o yüzden biraz şey yaptım. Ya bir de bunlar genç ve tepkili, mesela şey, o bağırmalar, o şeyler, nefret, hani gereksiz davranışlar, rahatsız etme, bunu mesela şeyde bahsetmiştik, La Haine'de, Nefret filminde de. Yani o karakterlerin, o gençlerin kendini bir gösterme şeyi olarak ortaya çıktığını düşünüyorum ben. Özellikle hani en çok da o ergenlerin kimse beni anlamıyor şeyi var ya, o oradan hayal kırıklığını dışarı öyle vuruyorlar yani kendince. Şimdi filme böyle giriş yaptım ama filmin tabii ki ana teması metal değil yani. Metali tema olarak kullanmış. Zaten bence karakterin sağırlığına götüren şey de o sürekli ağır şeyde, desibelde çalışması. Onları işlediği için, zaten onun kaynaklı olduğunu göstermek için onu kullandığını düşünüyorum. Bir de şöyle şeyi fark ettim ben. Filmin girişinde müziğin sonunda böyle kulak çınlaması gibiydi ses. Orada böyle gerçekten de şey, hani müzikle ilgili, daha doğrusu bu filmin gidişatıyla ilgili çok güzel bir detay oraya konduğunu düşünüyorum. Gerçekten onu fark etmesi hoştu. Tabii ben filmin temasını bildiğim için direkt onu yakalamış olabilirim ama bu tarz şeyler çok vardı. Ben de girişle ilgili şöyle bir şey hissetmiştim. Senin dediklerine katılıyorum. Gerçekten bu ne dedim ya, böyle bir giriş olamaz. Bu kadar gürültülü, bu kadar yoğun. İnsanı iten bir gürültü vardı bence. Dediğim gibi yaşımız gereği de olabilir. Çok yaşlı değiliz ama. Fakat filmin sonu ile bağlantılı olarak düşündüğümde o başı muazzam güzel geldi bana. Filmin konusunu da dediğin gibi bildiğimiz için başıyla sonunu iyi bağladığını düşünüyorum bu anlamda. Ya zaten evet, mesela o konuda izlediğim bir videoda, YouTube videosunda analizinde şeyden bahsediyordu. Bu film tezatlıkları çok güzel kullanıyor. Sana mesela niye o kadar yüksek sesle şey yapıyor? Mesela ama ertesi günün açılış sahnesi nasıl? Sıfır ses. Ne kadar Karavan sakin. uzaktan Evet. çekiliyor. Aynen hani o gece bağıran çığıran hani karakterler böyle yüksek sesle şey yapan, sabah kalkmış böyle şeyde müzikte dans ediyor. Ve mesela şeyi çok güzel yapmış, özellikle bütün dış sesleri, o mesela mikserin karışması, bilmem neyin karıştırılması, o şey pul biberi mi işte neyi döküyorsa onu dökmesi, her şeyin sesini o kadar güzel, hani zaten Oscar'ı da o sound efektten alıyor, sound Evet. mixing'den alıyor. Aynen öyle. O kadar güzel detayları koymuş ki, onları niye koyuyor? Ertesi gün o sesini kaybettiğinde neleri kaybettiğini sana göstermek için. Direkt mesela o sesleri hiç göstermez. Sadece sesini kaybetse sen o şeyi yaşayamayabilirsin. Ama o yani ilk sahnede bahsettiğimiz yüksek sesten bir anda full sessizliğe geçince sendeki o zıtlık nasıl ön plana çıkıyorsa
o diğer efektleri koydu, mesela duş sesi olsun, diğer sesler bir anda kaybedince o şeyi sana çok güzel göstermiş. Bunu kullanması filmin gerçekten yönetmenlik açısından bir deha olarak gösteriyor. Onun dışında Peki şöyle bir buyur. ayrıntı girsem. Benim de stüdyoyu böyle bir filme denk getirmiş olmam nasıl? Bence bu Çok da iyi. Bu, bizim bu da dehamız var. bizim dehamız. Advius dehası. Aynen. İnşallah sağır olmayız diyelim. Evet arkadaşlar. İnşallah. Yani kulağın, daha doğrusu bütün vücudun aslında ne kadar gerçekten bir kıymetli eser olduğunu kaybedince anlıyoruz. Vücudumuzdaki bütün parçaların görme, duyma, koku alma. Bunu mesela ben kendim şeyde yaşamıştım. Bu korona olduğumda koku duyum gitti mesela. Abi bir hafta falan, böyle yaklaşık bir hafta veya daha uzun koku alamadım. O kadar gerçekten kötü bir şey ki. Tezatlık bahsettim ya. Kaybetmeden anlamazsın yani neyi kaybettiğini. Öyle bir şey o. Aynen Şu an öyle. size ne kadar anlatsam mesela onu hayal edemezsin. Ama o bir hafta mesela, yani kolonya sürüyorsun, buranı yakıyor ama hiçbir şey hissetmiyorsun abi. Gelmiyor koku yani. Evet. Hani çok değişik bir şey. Hani kokuyu ne kadar çok kullandığımızı, aynı şekilde bu müzikte. Hani kulağımızı ne kadar çok kullandığımızı farkında değiliz yani. O yönden bu filmin de böyle bir şey işlemesi çok güzel. Onun dışında şimdi yönetmen detayından bahsettik. Bir de filmin başında çekimler genellikle karakterlerin yanından alınmış. Özellikle kulağı içeren çekimler olarak düşünüyorum. Hani o şey görsel açıdan da bence çok güzel böyle nüanslar koyulmuş oralara. Bir de aklıma nedense direkt Beethoven geldi abi. Sağır müzisyen deyince hani ses duyusunu kaybeden, hani o 9. senfoniyi o halde yazması falan, hani o şeyler. Hani acaba dedim film oraya gidecek mi? Yok, film hani öyle bir, hani karakteri yücelten, bir kahraman çıkaran değil de hani karakteri dünyamıza getirmiş. Hani böyle ütopya kurmamış sana. Gerçek dünyada nasıl o eziyetleri çekip böyle rezil bir hayat yaşıyorsan o karakter de aynı şeyleri yaşıyordu. O Aynen. yönden çok gerçek dünyaya ait bir film. O da ekstra takdir edilesi bir şey. Dediğin gibi olaylara hani gerçek dünyaya dönmesi olarak bahsettin ya, ben de hissettiğim oydu filmde. Hani kulağını kaybetmeye başladığı andan itibaren tepkisi, öfkesi hani çok bariz hissediliyordu ve çok doğal geldi bana yani. Çok çok güzel yere parmak bastın. Şu an bahsedeceğim şey oydu. Sen onu niye hissettin? Çünkü bu yönetmen o bahsettiğimiz, bir de şu an bahsedeceğim şeyle birlikte sana öyle bir empati kurduruyor ki, o Evet. empatiyi nasıl kurduruyor abi? Ses kaybetmeyi sen o karakterin gözüyle değil, hatta kulağıyla sana Aynen öyle. duyduruyor onları. Öyle olunca sen tribe giriyorsun. Kulak niyetimi kaybettim diye Evet. korkuyorsun ve ben öyle dış sese geçince o kadar içimde bir rahatlama oldu ki böyle. Hani film boyu öyle gidecek diye ödüm koptu. Hani o adam mesela hayatı boyunca onu yaşayacak. Öyle düşününce gerçekten o insanların psikolojik yaşadığı sorunları, zaten dikkat edersen o iyileşme merkezinde olay duymayla alakalı değildi. Dedi ya, bizim şeyimiz, tedavimiz burasıyla alakalı dedi. Burası Hani derken yani aklının beyniyle. şey. Ha, Aynen, aklını aynen gösteriyor. kafasını gösteriyor arkadaşlar. Evet, ben de şu an kafamı gösterdim arkadaşlar. Asıl tedavi onunla alakalı. Neden onunla alakalı? İşte o bahsettiğimiz sahnelerde yaşattığı duyguyla alakalı. Özellikle audio testi yapılan yerde, eczanede. Adam mesela düşünsene, hayattan bağlandın, kopuyor resmen ya duymayınca. Mesela filmin sonunda full ses kesiliyor ya. O Evet. sana bir rahatlık veriyor. Ama filmin başında öyle değil. Filmin başında boğuk, böyle sanki suyun altında boğuluyormuşsun hissi veriyor sana. Kulakların böyle boğuk, böyle basarttırılmış şekilde. Hani bu duymamak değil, bu kötü duymak. Bu rezalet bir duygu yani. Hani zaten filmin sonunda hani öyle olacağına hiç olmasın diye yaptığı hareket o bence. Hani Evet, o başta kesinlikle. yaşadığımız şey, hani filmin kendi içinde hani konuştukça bence ne kadar kaliteli olduğu da ortaya çıkıyor da böyle şeylerle, ufak detayları bahsediyoruz. Film sana o duyma ile ilgili sana bir psikolojiyi bozuyor. Sonra o psikolojini iyileştirmek için seni o merkeze gönderiyor. Kesinlikle. Yani filmle ilgili sevdiğim en bariz, zaten bunu tüm izleyiciler fark etmiştir. Bu sesin hani senin de bahsettiğin gidip gelmesi, sürekli uğultuyla karışık bir düzelmesi, bir başkasının kulağından duymamız, bir de ana karakterimizin kulağından duymamız. Hani o zaten başta sarsıyor yani. Çok tuhaf bir etki bırakıyor. Yani tamamen hislerinle alakalı oynuyor yani böyle seni Evet. doğrudan empatiye yöneltiyor. Sonra dediğin gibi zaten kilise diye adlandırılan bir merkeze geçiş Aynen. yapıyoruz. Ya şimdi orada da hani, şimdi bu filmle ilgili benim eleştirim de şu oluyor işte. Dramı çok güzel. Tamam bak, gerçekten bunları harika işlemişsin. Ama ağır tempo. Yani ben biraz filmde oradan koptum. Hı hı. Yani filmde benim puan kırdığım konu oydu. Yani Evet, katılıyorum aynen. tamam, filmini hissediyorum mesela, özellikle o hani şey diyor ya,
senin bir odaya oturmanı istiyorum ve sadece hiçbir şey yapmayacaksın, oturacaksın. Sadece aklına gelenleri yaz diyordu ya mesela. Hani filmin sonunda aslında onun ne kadar önemli olduğuyla alakalı şey vardı. Okey, ama mesela o sahneler hani başta tamam hani anlıyorum o psikolojik yaşadığı bunalımlarla insanlara gösterdiği tepkiler falan. Hani çok olağan şeyler. Bir şey demiyorum. Hani onun iyileşmesini göstermek için o öğrenci sahneleri falan güzel detaylar da vardı. Ama ben biraz oralarda filmden koptum yani böyle. Hani biraz takip etmekte zorlandım filmde. Biraz orada sıkıntı yaşadım. Evet, ben de. Ben de filmin o son kısımlarında Fransa'da tekrar buluşma yaşıyorlar ya Hı hı. sevgilisi. Ben de ona doğru kopma yaşadım açıkçası. Hani biraz dediğin gibi uzatma mı diyeyim. Aslında gerekli sahneler ama Evet, işte hani şey de tempo. diyemiyorsun böyle. Hani çıkartalım da diyemedim yani, Evet, dediğin gibi ben hani de diyemedim aynen. işte hayatımız gibi o zaman, işte böyle bazı şeylerin ne kadar sıkıcı olsa da yapmak zorundasın abi. Evet, evet. Evet. Ondan sonra filmde işte en çok beni gerçekten üzen şey o implantın çalışmamasıydı. Yani beklenildiği gibi çalışmaması. Gerçekten o ameliyat sonrası o duyduğu ses gerçekten çok böyle insanı irite ediciydi ya. Hani o sesle ömür boyu şey yaptığını düşünmek istemezsin yani. Yine bahsediyorum, onları da çok güzel vermiş. Hani onları herifin hani bizim kulağımıza da o sesleri vermesi, sanki o Riz Ahmet'in karakteriymiş gibi, Ruben karakteriymiş gibi olmamız yani empatiyi çok güçlendirmiş yani film boyunca. Ya bir de bahsettik yani aslında vücudumuzun ne kadar bedava olduğunu, hani kıymetli olduğunu Aynen öyle. farkında değiliz ya. Hani bunu mesela sen de hani gözlükten anlarsın Ha, açıkçası. tam Hani onu diyecektim ya. Tam onu diyecektim. Yani en basitinden neyse ki tamamen kayıp değil yani. O da aslında bir de o var mükemmel bir yani. şey yani. Hani en basitinden ben mesela küçüklüğümden beri gözlüğümü çıkarıp da mesela yatağıma öyle atlarım. Şu yastığa kafamı öyle gömerim. Hani hep istemişimdir böyle atlayayım direkt hiç gözlük telaşı olmadan falan diye. Evet. Ama hani tamamen yok olmasından binlerce kez tabii çok daha iyi bir şey yani şu an. Ama dediğin gibi ben de mesela hani göz ameliyatı olan biri olarak yani o gözün gerçekten doğal görme yetisinin ne kadar kıymetli olduğunu, hani dedin ya, o gözlükle görmek bile, hani o gözlüğü attıktan sonra o renkler bile insana çok farklı geliyor, insanın kendi gözüyle gördü. Kesinlikle. Yani aynı şekilde kulakta öyle hani koku almadan bahsettim. Kokumu kaybedince komple insanın morali bozuyor. Bir daha hiç koku almayacakmışsın gibi. O tribe girince çok kötü gerçekten. Yani bu yönden bazı şeylerin hani en basitinden şey bile abi, mesela dünyada hani dünyayı bozuyoruz, tamam mı? Affedersin, içine ediyoruz. Her tarafı yakıp yıkıyoruz. Yok edeceğiz dünyayı. Şimdi gidiyoruz işte Mars'ı kolonileştirmeye çalışıyoruz. Yok Venüs'ü kolonileştirelim. Ama mesela onu kolonileştirmek için, onu da bir atmosfer yaratıp nefes alacak bir ortam yaratmak için böyle o kadar büyük enerji ve para harcamamız gerekiyor ki karşılayamıyoruz yani. Hani elimiz doğal ve bedava şeyleri o kadar böyle har vurup harman savuruyoruz ama onun karşılığında elde edeceğimiz şeylere bir o kadar fazlasında çaba harcayıp erişmeye çalışıyoruz. Ne yapacağız oğlum biz böyle kendi kendimize vallahi. Biz Neyse. böyle yok edip gideceğiz herhalde kendimiz. Evet, aynen öyle. Bu arada şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi Sound of Metal ya filmin başlığı. Bence bu metal şeyle alakalı değil. Filmin başındaki metal müzikle değil. Hani ona da bir atıf var ama Evet. asıl metalik sesin o kulaklığı taktıktan sonraki ses olduğunu düşünüyorum ben. Ben de aynen öyle. Metalin sesi taktıktan sonra her şey böyle çok metalik, robotik, sanki bir şey kesiliyormuş gibi. Böyle metal boruyu kesermişçesine bir ses Zaten vardı. filmde geçişler metal sesleriyle olmuş sanki gördüğüm kadarıyla. Başlangıç Evet, evet. aynı şekilde. Yani metalin ses derken hani metal müziğin ses değil, gerçekten malzeme Aynen. olarak metalin Malzeme sesi olarak. olarak şeklinde düşünüyorum ben filmdeki kullanışı. O yönden de başlık. Hani hep Evet. deriz ya, mesela işte Let Me In'de de bahsettik. Yani orijinal, hani tam böyle filmi anlatan ama farklı bir şeyi de sembolize eden güzel bir şey olmuş başlık, yani ben o yönü beğendim. Mesela başlık girişte metal müzik bir geçiş sahnesi vardı. Kaydırak metal. Hı hı. Sonra bir geçiş sahnesi vardı. Kulak ameliyatından sonraki metalik ses. Hani bunlar Evet. dediğin gibi metal ama farklı anlayışlar, farklı duyumlar. Mesela en sondaki sahne hem Ha, şimdi onunla konuşup bitirelim zaten. evet ve o sahne ben filmin başında daha doğrusu o sahnenin başında o sekanslarda dedim ki film böyle biterse bu film bence çok mükemmel. Bence çok harika bir film ve hakikaten öyle de bitirmiş yani. Evet. Ben zaten filmin başında sonunu tahmin edebiliyoruz. Yani gideceği yol aşağı yukarı belli ama bitiriş şeklinin güzel olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Tabii, tabii. Bir de şöyle mesela ufak detaylar da var. Film kronolojik order'da çekilmiş. Yani baştan sona çekmişler filmi. O yüzden mesela
Bu bizim Riz Ahmed karakteriyle Olivia Cook karakteri uzun süre görüşmemişler. Hatta o yüzden diyor ki hani o son sahneleri çekerken de aramızda gerçekten de bir hani kopmuşluk vardı yani. O iki karakterin hani sevgili olarak bağı nasıl kopuksa gerçekte de o görüşmediklerinden ötürü arada böyle hafif bir soğukluk olmuş. Mesela ondan da bahsediyor. Filmin o detayı da çok güzeldi. Ve orada da hani Riz Ahmed karakteri, bizim Ruben karakteri onun hani sevgilisinin artık hayatına devam ettiğini ve onunla birlikte olamayacağını anladıktan sonra o dışarı çıkıp o bahsettiğimiz o metalik seslerle en sonunda o kilisenin çanıyla ortalığın böyle kendince hani çok kötü bir duruma dönmesiyle artık o son sahnede kulaklığını çıkarıyor, o duyma şeyini ve full sessizlik. Ve o zaman gerçekten o bahsettim yani odada otur ve düşün. Oradaki o dinginliği. Şimdi şöyle film hani hayatımızla anlatıyor aslında. Hayatımız içinde çok fazla koşuşturmaca var ya. Biz oturup da böyle bir düşünmüyoruz. Hani ne yapıyoruz biz? Bir dur, bir sakin olayım, bir nefes alayım değil. Hep böyle koştur koştur. Hani İstanbul'dasın, bunu en çok sen biliyorsun zaten. Hani orada hayat hiç durmuyor. Yani öyleydi yani biz de oradayken öyleydi. Sürekli bir metroya koş, oraya git, buraya gel, çık, eve git, koş. Hani hayatın bu hengamede giderken hani yılların geçiyor ama o şeyi fark etmiyorsun. O Riz Ahmed karakteri tamam belki duyusunu kaybetti ama son sahnede o dinginliğini kazandı. Yani o hayattaki o dinginliğini bulmak belki de bazı şeylerden daha kıymetlidir. O yüzden filmde bunu böyle bitirmiş. Bence de çok etkileyiciydi o son sahne. Etkileyici. Ben de o son sahnede ayrıca şöyle bir his ile karşılaştım ki bu beni çok üzdü. Çıkardı ya o ameliyatla taktıkları ses aygıtını. Orada acı bir kabulleniş hissettim. Evet. Hem o karakterin yüzünde. Hani kaybettiğin şeyler bir daha geri gelmiyor. Evet, dediğin gibi gelmeyeceğini kabullendi. Hem sevgilisi aslında orada o anlamda bir sembol. Sevgilisi Tabii vedaydı o. üzerinden kaybettiği şeyleri simgelemişler. Hani sevgiydi işte sesti duyma falan. Onun üzerinden de simgelemişler ama dediğin gibi kaybettiği bir şeyi geri gelmemesinin o acı hissi çok tuhaftı yani o son sahnede. Aynen öyle. Yani eski hayatına dair her şeyin orada silindiği son saniyeydi. Dediğin gibi bir umutla işte karavanı satıyor, ameliyat oluyor. Hani bir umutla hani eski sevgilime döneriz, hayatıma eskisi gibi devam ederim de ama eski sevgilisi değişmiş artık hani kendi hayat. Mesela o partide ona da yanında dahi 5 hani bir iki dakika bile duramadı böyle mesela. Hani onunla bağı koptuğunu anladı. Sonra o dışarıdaki o duyma yetisinin de güzel olmadığını anlayınca bütün o sevgilisi, eski hayatı her şeyiyle bağını koparıp dünyadan soyutlanarak artık kendi iç dünyasına döndü. Biz de istersen artık Aynen biz de artık kendi iç dünyamıza dönüp filmi aynen. kapatalım. Filmi kapatalım artık istersen. Filmimizin puanını söyleyelim klasik olarak. Evet arkadaşlar, filmin IMDb puanı yaklaşık 95 bin kişinin oylamasıyla 7.8, Metascore ise 82. Şimdi ya filmi de çok övdüm. Şimdi bu puanı verince de bana biraz şey olabilir de hani hatta senle de o konuda şey yapmıştık. Sen filmi çok beğendiğini söylemiştin. Ben de hani o kadar değil diye demiştim. Film çok kaliteli film. Ona laf edecek hiçbir şey yok zaten. Oscar adaylığı da hani boşuna gelmiyor. O bahsettiğimiz bir sürü detay var işin içinde. Daha bizim bahsetmediğimiz daha çok fazla detay da vardır. Ona eminim zaten. Böyle eleştirmen gözüyle izlendikten sonra. Filmde puan kırdığım şey de bahsettim açıkçası. Biraz dramı fazla geldi. Hani biraz film uzun geldi. Koptuğum yerler oldu. İşte belki o metalle kurduğum bağlantı hani müzisyenlikten gelen şeyi çok kafamda oturtamadığım için film biraz beni düşürdü. O yüzden ben filme puanımı kırarak 7 puan verdim. Vay be. Sınırda yani şu an film. Evet. Kekliğin dediği gibi filmi çok beğendim arkadaşlar. Yani evet biraz draması fazla olabilir. Biraz cıvık cıvık sahneler de olabilir. Sevgilisiyle olan. Ama nedense bunlar beni çok itmedi. Sanırım bu ara duygusal günlerimdeyim. Bir de dediğin gibi o tempo düşüklüğü konusuna katılıyorum. Benim de koptuğum yerler oldu. Ben de oradan kırıyorum ama ben 8,5 mu versem, 9 mu versem? Yani baya evet yükseldim bu filme. Yürü be. Ver canım olabilir canım. Hani senin tarzın farklıdır benim tarzım. Yani aynen öyle. Ya kesinlikle böyle muazzam ötesi bir film diyemediğim için bu tempo düşüklüğünden ötürü biraz fazla duygusal olduğundan ötürü 8,5 puan veriyorum ben de. Evet, bu hafta iki kişinin oylaması var sadece arkadaşlar. Evet 7.8 de ortalamamız oldu. 7 o tam şeyi tuttu. 7.75 7.8 evet. Abi evet nasıl buluyoruz biz?
hakikaten şu an çok şaşırdım ya. Bu kadar denk getirmek. Demek ki toplumun farklı kesimlerini şey yapıyoruz, temsil ediyoruz. Ama bu güzel bir şey bence. Hani farklı filmlere farklı yorumlar katmak, farklı puanlar, farklı görüşler sunmak elbette ki güzel. Bu yüzden zaten beraber konuşup farklı açılarını yakalıyor olmak güzel yapıyor bu işi zaten. Evet, katılıyorum. Böyle de bir duygusal kapattık ama Hadi bakalım o zaman. biraz evet. Evet arkadaşlar, haftaya yine farklı bir filmde, güzel bir filmde görüşeceğimizi umuyoruz. Umarız azalmayız. Evet. Azalıyoruz artık, daha ne kadar azalacağız. Yayına dön. Ne olur. Ya bir kişiye de düşersek zaten senin yayınların var. Zaman Mektubim diye. Ha, oradan yürürüz artık, ne diyeyim yani. Yok. Biz inşallah ikimiz kemik kadro olarak devam edeceğiz. Ben öyle düşünüyorum. Buradan devam edelim. Bu arada haftaya Yani bıyıklı arkadaşımıza da kısalım yani niye gelmedi diye. kulağını bir çekelim bir dahaki haftaya. Umarım aramıza katılır. Evet arkadaşlar, bu haftayı böyle kapatıyoruz ve yeni hafta ile birlikte biyografi filmlerine geçeceğiz. Bir ay boyunca 5 film. 5 film. Arda arda sıralayacağız biyografi filmleri. Tabi kurgu da var işin içinde. Güzel olacak, hoş olacak. Yine eğleneceğiz, konuşacağız. Bak, yatırım yaptım. Artık dinleyin. Sayıları arttırabilir miyiz? Kendinize iyi bakın. O zaman sanatla kalın efendim. Duymanın ne kadar güzel bir şey olduğunu unutmayın diyelim.